Newn ni ddechrau a teg gair o croeso. A o'n i'n, wrth baratoi'r nodiadau, dwi'n teimlo dylen ni ddweud croeso i diolchamoli the sequel. Achos gaethon ni ddiolchgarwch wythnos dwytha'n do, gan Hannah. A mae'n rhyfedd yn dydi, achos dyn ni wedi pwysleisio trwy'r gyfres yma bod y samau yn amrywiol iawn. Ond nawr mae gynnon ni ddau thema sy'n debyg i'w gilydd. Fi o'n i'n edrych ar neges tebyg iawn gan Hannah wythnos dwytha ar Salm 92. A wrth i ni feddwl am y salm yna, a'r syniad yma o salm o ddiolchgarwch, ac wrth i ni wrando eto, neu cael bodaeth yn grŵp cymuned, dwi'n siŵr bod ni wedi gweld eto pa mor bwysig ydy bod yn ddiolchgar, a bod y diolchgarwch yna yn dod o'n calonnau ni. Ond fel dyn ni wedi deud, mae negeseuon y salmau yn wahanol iawn, a mae yna sleid mewn munud yn jyst yn crynhoi y themau, jyst i'n atgoffa ni. Mae yna themau galar, lle mae rhywun yn agor i calon a dweud, o ddiw pam, a pa mor hir, a pethau anodd yna. Salm o fawl fel ni'n edrych yn efo heddiw, salm o ddiolchgarwch fel oedd Hannah'n edrych wythnos dwytha, salmau brenhinol a chymodol, salm o ymddiedaeth, dwi'n meddwl fel fydd Tristan yn edrych, salm doethineb fydd gan Tristan wsnos nesaf. Wel, dyn ni'n troi at salm o fawl y bore yma, a dyn ni'n troi at salm 145. Ac wrth gwrs, bob tro dyn ni'n troi at y gair, dyn ni ddim jyst yn troi at y gair mwyn gwrando, dyn ni'n troi at y gair mwyn ymateb. Dwi wedi dyfynnu o'r blaen, mae yna adnod yn Iago 1:22, sydd yn dweud, gwnewch beth mae Duw yn ei ddeud yn lle dim ond clywed y neges a gwneud dim wedyn. Twylloch hun ydy peth felly. So, Salm 145, o'n i ddim yn cofio'r rhif pan nath Lydia ofyn wrtho fi bore yma, nag oedd, o'n i'n senior moment, ddim yn cofio'r number o gwbl. So, Salm 145, fydda ar y sgrin, dewch i ni ddarllen e, mae reit hir, dewch i ni ddarllen e efo'n gilydd. Dwi'n mynd i dy ganmol di fy niw am brenin, a bendithio dy enw di am byth bythoedd. Dwi eisiau dy ganmol di bob dydd, a dyfoli di am byth bythoedd. Mae'r arglwydd yn fawr ac yn heiddi ei foli. Mae ei fawredd tu hwnt i'n deall ni. Bydd un genhedlaeth yn dweud wrth y nesa am dy weithredoedd, ac yn canmol y pethau mawr rwy ti'n ei gwneud. Byddan nhw'n dweud mor rhyfeddol ydy dy ysblander a dy fawredd, a byddai'n sôn am y pethau anhygoel rwy ti'n ei gwneud. Bydd pobl yn sôn am y pethau syfrdanol rwy ti'n ei gwneud, a byddai'n adrodd hanes dy weithredoedd mawrion. Byddan nhw'n cyhoeddi dy ddaioni di-ddiwedd di, ac yn canu'n llawen am dy gyfiawnder. Mae'r arglwydd mor garedig a thrigarog, mor amyneddgar ac anhygoel o hael. Mae'r arglwydd yn dda i bawb. Mae'n dangos tosturi at bopeth mae wedi ei wneud. Mae'r cwbl rwy ti wedi ei greu yn dyfoli di o arglwydd. Ac mae rhai sydd wedi profi dy gariad ffyddlon yn dy fendithio. Byddan nhw'n dweud am ysblander dy deyrnasiad ac yn siarad am dy nerth, mwyn i'r ddynoliaeth wybod am y pethau mawr rwy ti'n ei gwneud, ac am ysblander dy deyrnasiad. Mae dy deyrnasiad yn para drwy'r oesoedd, ac mae dy awdurdod yn para ar hyd y cenedlaethau. Mae'r arglwydd yn cadw ei air, ac yn ffyddlon ym mhopeth mae'n ei wneud. Mae'r arglwydd yn cynnal pawb sy'n syrthio, ac yn gwneud i bawb sydd wedi ei plygu drosodd sefyll yn syth. Mae popeth byw yn edrych yn ddisgwylgar arna ti, a ti'n rhoi bwyd iddyn nhw pan mae ei angen. Mae dy law di yn agored, rwy ti mor hael.
Ti'n rhoi'r bwyd sydd ei angen i bob creadur byw. Mae'r arglwydd yn gyfiawn bob amser ac yn ffyddlon ym mhopeth mae'n ei wneud. Mae'r arglwydd yn agos at y rhai sy'n galw arno, at bawb sy'n ddidwyll pan maen nhw'n galw arno. Mae'n rhoi ei dymuniad i'r rhai sy'n ei barchu. Mae'n ei clywed nhw'n ei galw ac yn ei hachub. Mae'r arglwydd yn amddiffyn pawb sy'n ei garu, ond bydd yn dinistrio'r rhai drwg i gyd. Bydda un cyhoeddi fod yr arglwydd i'w foli, a bydd pob creadur byw yn bendithio ei enw sanctaidd am byth bythoedd. Diolch yn fawr. Wel, y teitl dwi wedi gosod ar gyfer y neges bore yma ydy Moli Duw am bwyidiau ar hyn y mae wedi gwneud. So, moli Duw am bwyidiau ar hyn y mae wedi gwneud. Ac i raddau, fel o'n i'n deud, mi nath Hannah ddelio chydig efo hyn wythnos dwytha. A dwi ddim am fynd dros beth ddudodd Hannah, oedd e'n neges ardderchog, ond dwi am ddilyn llwybr chydig bach o wahanol, a jyst cyffwrdd ar yr un themau, ond llwybr chydig bach o wahanol. Ond mi nath Hannah bwysleisio wythnos dwytha, bod Duw i'w foli am pwyidiau, jyst oherwydd natur Duw. Mae i'w foli oherwydd hynny. A hefyd am beth mae wedi gwneud. A wedyn, os ydych chi'n cofio, trydydd pwynt Hannah, Sul diwetha, oedd bod hwnna yn cryfhau ni. Os dyn ni'n moli, a dyn ni'n atgoffa'n hunain o pwy ydy Duw, a be mae wedi gwneud, mae yn cryfhau ni. A mae'r salm heddiw yn gwneud hynny. A dyna pam dwi wedi osod y teitl yna ar gyfer y neges. Mae'n atgoffa ni am rai pethau o ran pwy ydy Duw. Mae yna gymalau dyn ni wedi darllen, mae'r arglwydd yn fawr ac yn heiddi ei foli. Mae'r arglwydd mor garedig a thrigarog. Byddan nhw'n deud am ysblander dy deyrnasiad, mae dy law di yn agored, rwy ti mor hael. Dyna sut un ydy e. Mae'n heiddi ei foli. Ond dwi'n cael yn atgoffa hefyd o ran pethau mae e wedi ei wneud. Eto, cymalau allan o'r salm dyn ni wedi darllen. Bydda i'n sôn am y pethau anhygoel rwy ti'n ei gwneud. Mae'n dangos tosturi at bopeth mae wedi ei wneud. Mae'r arglwydd yn amddiffyn pawb sy'n ei garu. Mae'r arglwydd yn gyfiawn bob amser ac yn ffyddlon ym mhopeth mae ein ei wneud. A gobeithio yn ein bywydau ni bod ni'n gallu gweld rhai pethau. Lle dyn ni'n gweld ôl gwaith Duw, y pethau mae wedi gwneud i ni i foli fe ac i ddiolch amdano fe. Ond y bore yma, dwi am yn ei feddwl ddim yn gymaint ynglyn â y pam o ran moli, ond dwi am yn ei feddwl am y beth a'r sut. Hynny yw, beth mae addoliad moli yn edrych fel, a'r sut, sef sut ydyn ni i fod i foli. So, y beth i ddechrau. Nawr, mi nath Hannah gyffwrdd ar hyn wythnos dwytha. Chi'n gofio, oedd hi'n sôn am pam oedd hi'n blentyn a mam a dad yn dweud, be ti'n deud? Diolch. Ynddo fe? A dyn ni'n cael yn dysgu yn dydyn i ddiolch. A mae cydnabod rhywbeth gwerthfawr yn bwysig. Mae e'n bwysig. Ond i'r Cristion, mae fod yn fwy na just o well i fi ddweud diolch. Mae gorfod bod yn fwy na hynny. Mi nath Hannah gyfeirio y Sul diwetha at rhai ystadegau oedd yn deud ym Mhrydain, dyn ni'n deud diolch yn amlach, ond dyn ni'n golygu fe llai. Chi'n gwybod? Mae hwnna'n medru bod yn wir yn dydyn. A oedden ni'n trafod yn yn grŵp cymuned ni nos Fawrth. Dyn ni'n ofnadw fel un fel Cymru, yn arbennig y Cymru Cymraeg. Os ewch chi unrhyw gyfarfod, mae rhywun yn gofyn i rhywun ymlaen llaw, newch chi wneud y diolchiadau.
Chi'n gwybod? Y diolchiad. Dwi'n gwybod os oes yna rhywbeth cyfatebol mewn diwylliannau eraill, ond dydy cyfarfod ddim yn gyflawn heb y diolchiadau. Ond mae hwnna medru mynd yn beth sydd yn ymwneud â dyletswydd. Mae diolch am oliant i fod i lifo allan o'r galon. Mae hynny'n amlwg. Ond wrth gwrs, di'n bob amser yn hawdd. Di'n bob amser yn llifo yn calonau ni, nag di. Weithiau, dyn ni'n teimlo'n rybys. A dyn ni ddim yn teimlo felly, a dyna pam y salmau, fel y salmau galar ac yn y blaen, yn bwysig. Ond mae werth sylwi ar rhai pethau eraill mae'r salmydd yn gwneud. Os drown ni at salm 103, dyn ni'n darllen yr adnodau hyn, a na i ddarllen o ddwywaith. Fy enaid bendithiau'r arglwydd, y cwbl ohono i bendithiau enw sanctaidd. Fy enaid bendithiau'r arglwydd, paid ag anghofio ei holl bethau caredig a wnaeth. Ac os dyn ni'n darllen yn y ffordd yna, mae'n teimlo fel rhyw neges ddyrchafol. Dyn ni'n canu fy enaid bendithiau'r arglwydd. Ond dwi'n cofio rhywun yn darllen yr ryw dro a deud mae beth sy'n digwydd yn un yw, mae'r salmydd dydy am yn teimlo fel moli. A felly mae'n siarad efo'i hun. Ac mae'n deud, fy enaid bendithiau'r arglwydd. Y cwbl ohono i bendithiau enw sanctaidd, fy enaid bendithiau'r arglwydd, paid anghofio yr holl bethau caredig a wnaeth. Weithiau dyn ni'n goffod atgoffa'n hunain. Achos dydy'r pethau yma ddim bob amser yn amlwg. Ond be mae'n golygu i foli Duw a sut dyn ni'n gwneud hynny? Mae moli Duw yn golygu dweud a datgan pethau, ond mae hefyd yn golygu y ffordd dyn ni yn byw. Mae'n golygu dweud a datgan, ond hefyd y ffordd dyn ni'n byw. Mae'n golygu deud pethau. Mae'n golygu canu. Dyn ni wedi bod yn moli bore yma, do. Dyn ni wedi bod yn canu gyda'n gilydd. Mae'n golygu deud pethau am yr arglwydd ar yn pen ein hunain a gyda phobl eraill. A mae yna werth a bydd i foli Duw, achos dyn ni'n deud y gwir amdano fe. Dyn ni'n deud y pethau rhyfeddol a gwir yna amdano fe. A mae yna rym a nerth arbennig i gael pan mae criw o bobl yn gwneud efo'n gilydd. Mae yna werth iddo fe pan dyn ni ar pen yn hunain. Ond mae'n teimlo'n llawnach rhywsut bod cynulleidfa o'i bobl yn deud ac yn canu ac yn cyhoeddi'r pethau yma efo'i gilydd. A mae hynny'n fwy na just profiad emosiynol. Mae'n golygu deud neu cyhoeddi ar yn pen ein hunain a gyda'n gilydd, ond mae hefyd yn golygu, dwi'n gwybod os wnaethoch chi sylwi ar yr adnod, mae hefyd yn golygu deud wrth bobl eraill. Gwrandwch ar yr adnod yma. Bydd un genhedlaeth yn deud wrth y nesa am dy weithredoedd. Ac yn canmol y pethau mawr rwy ti'n ei gwneud, byddan nhw'n deud mor rhyfeddol ydy dy ysblander a dy fawredd, a bydda un sôn am y pethau anhygoel rwy ti yn ei gwneud. Mae mor werthfawr. Mae yna batrwm fan hyn, chi'n gwybod? Mae yna batrwm fan hyn ar gyfer bywyd eglwys. A mae'n batrwm sy'n brin iawn mewn cymdeithas heddiw. Pobl o genedlaethau gwahanol, o oedrannau gwahanol, yn dysgu oddi wrth ei gilydd. Ac yn rhannu gyda'i gilydd. Byddan nhw'n deud mor ryfeddol ydy dy ysblander a dy fawredd, a byddai'n sôn am y pethau anhygoel rwy ti'n ei gwneud ar draws yr oedrannau. Meddyliwch pa mor werthfawr ydy e. Hynny yw, dyn ni'n goffod dychmygu'r peth. Meddyliwch pa mor werthfawr oedd e, pa mor o rywun oedran Dennis yma, a oedd e'n i distel awr efo rywun oedd yn hollol newydd neu'n ifanc yn y ffydd, a gallu rhannu fo'i gilydd. A gallu rhannu bod gan y ddau berthynas efo'r un Duw ac yn y blaen. Felly mae'n ddeud a datgan. Ond mae'n golygu mwy na dweud. Mae'n golygu mwy na chanu. Mae hwnna'n un o'r pwyntiau mae Robin yn gwneud bob tro am addoliad. Mae'n ffordd o fyw. Mae'n golygu'r ffordd dyn ni'n byw. Tydi geiriau ar pen ei hunain ddim yn ddigon. Mae yna sawl rhybydd yn y Beibl am bobl Duw yn addoli mewn ffordd oedd yn wag ac yn ddiystyr.
Grandwch ar y geiriau mae Iesu yn ei deud yn Efengyl Marc pennod 7, lle mae'n cyfeirio nôl at rhywbeth roedd Eseia wedi deud. A tebodd Iesu, roedd Eseia yn llygad ei le pan broffwydodd amdano chi. Dych chi mor ddaiwynebog. Dyma ddwedodd e, mae'r bobl yma'n deud pethau gwych amdanau, ond mae eu calonnau yn bell oddi wrthau. Mae ei heddoliad yn ddiystyr, ma'n reolau dynol ydy'r cwbl maen nhw'n ei ddysgu. So mae mawl yn gorfod bod yn wir am bob rhan o'n bywyd ni. Mi nes i droi at eiriadur Beiblaidd i chwilio am be oedd y diffiniad o'r gair mawl neu praise, ac ar y sgrin fe welwch chi beth nath i fyny. The modes of praise are many, including the offering of sacrifices, offrwm felly, physical movement, cyfeiriad fyna, Dafydd yn dawnsio, not a dancer myself, ond dyna ni, chi'n gwybod? Silence and meditation, bod yn dawel yng nghwmni Duw a'i werthfawrogi. Testimony, deud amdano fe. Prayer, gweddio, and a holy life, y ffordd dyn ni'n byw. Mae'r diffiniad o sut ydyn ni'n medru moli Duw yn eang iawn, yn eang eithriadol. Ac wrth feddwl am hynny, dwi'n cael fy atgoffa o linell o un o fy hoff ffilmiau. Mae hwn yn fynyddiau, ond un o fy hoff ffilmiau oedd y ffilm Chariots of Fire. A un o fy hoff linellau allan o'r ffilm Chariots of Fire oedd un o ffrindiau Eric Liddell, neu falle rhywun o'r teulu yn deud wrtho fe, you can glorify God by peeling a potato if you'd peel it to perfection. Jyst rhan o fywyd. Bod ni'n rhoi clod i Dduw yn y ffordd dyn ni'n byw. Ac yn y Testament Newydd, mae Paul yn deud yn Rufeiniau 12 adnod 1. Felly, am fod Duw wedi bod mor drigarog wrthoch chi, frodyr a chwiorydd, dwi'n apelio ar i chi roi eich hunain yn llwyr i Dduw. Cyflwyno eich hunain iddo yn aberth byw, un sy'n lân ac yn dderbyniol ganddo. Dyna beth ydy addoliad go iawn. Cyflwyno'n hunain. Rhoi yn hunain. Dyna beth ydy addoliad go iawn. Felly mae Duw yn heiddi ei foli. Mae'n heiddi ei foli am bwy ydy e, a sut un ydy e, a pethau mae wedi gwneud am ei gariad, ei ffyddlondeb, ei ofal, ei ras, am yn creu ni, am yn cynnal ni, am yn hachub ni, am yr addoliad yna a'r mawl yna i fod i godi o'n calonnau ni. Ac mae'n golygu cyhoeddi'r peth. Mae'n golygu deud, mae'n golygu canu, mae'n golygu datgan, deud ar yn pennau'n hunain a gydag eraill. Ond mae'n golygu hefyd gweithio hynny allan yn ein bywydau bob dydd. Ac os mae pilio tatws ydy beth ni'n ei bore fori, llwn ni bilio tatws clod i Dduw. Sut mae hynny'n edrych yn eich bywyd chi ac yn y mywyd i? Mae'n ddiddorol. Mae'r Beibl yn gymharol dawel ynglyn â pa ffurfiau y dylen ni ddilyn i'w addoli. Mae yna enghreifftiau yna, lot o enghreifftiau o ffurfiau gwahanol. A mae yna rhai ffurfiau o foliant yn dod yn fwy greddfol i rai pobl nag eraill. Ond chi'n cofio'r rhestr yna? Wrth foli, mi fedrwn ni fod yn dawel. Os dyn ni'n bobl swnllyd, falle mae'r peth gorau fedrwn ni'n neud ydy bod yn dawel yn ei bresenoldebau, i werthfawrogi. Allwn ni fod yn fyfyriol, jyst oedi a meddwl a diolch sut un ydy. Mi allwn ni fod yn swnllyd, mi allwn ni ganu, mi all rhywun heblaw fi ddawnsio. Be sydd yn codi yn naturiol sydd yn bwysig. Fe all fod e'n wahanol o ran yn cymeriadau ni, ond fe all hefyd fod yn wahanol o ran y ffordd mae Duw yn siarad gyda ni ar y degau gwahanol yn ein bywydau ni. Mae gan y Beibl lawer i'w ddeud am haeddiant Duw. A weithiau, fel o'n i'n deud, dyn ni ddim bob amser yn gweld hynny. Ond os dyn ni ddim yn gweld hynny,
Ac os di'r moliant na ddim yn llifo yn naturiol allan ohono ni, dewch i ni droi ato fe a deud hynny. Dewch i ni ddilyn esiampl y salmydd a galw arno fe, a cofio geiriau Jeremia, os byddwch yn chwilio amdana i o ddifri a'ch holl galon, byddwch chi'n fy ffeindio i. Mae'n mawl ni yn golygu canu, cyhoeddi, deud, mae'n golygu byw. Mae'n golygu rhoi. Mae'n golygu rhoi o'n hamser ni. Mae'n golygu rhoi o'n adnoddau ni i gyflawni gwaith Duw. Dewch i ni fod yn barod i foli, i roi iddo fe beth sy'n codi o'n colonnau ni, i roi iddo fe beth mae e'n heiddi oherwydd pwy ydy e a be mae wedi gwneud. A bod hyn yn fwy na jyst geiriau yn ein bywydau ni. Fel mae Paul yn deud, os dyn ni'n rhoi'r cyfan sydd gynno ni, dyna beth ydy addoliad go iawn. Dewch i ni weddio. O arglwydd, mae'n gymaint amdano ti i'w foli ac i lawenhau amdano. Dyn ni'n diolch i ti am dy gymeriad di, am bwy wyt ti. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti yn ddiw hael, amyneddgar, cariadus, cryf a chadarn. Sy'n delio â ni yn hael iawn, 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 ac yn raslon iawn. Dyn ni'n diolch i ti am bob dim wyt ti wedi gwneud yn ein bywydau ni. Dyn ni'n diolch i ti am y ffaith dy fod ti eisiau bod ar waith yn ein bywydau ni nawr. Arglwydd, helpa ni i ymateb. Helpa ni i ymateb efo'n geiriau, efo'n can, ond yn fwy na dim byd efo'n bywydau. Yn bod ni'n rhoi yn hunain yn ôl i ti. Oherwydd mae dyna beth yw addoliad go iawn. Arglwydd, dyn ni'n gofyn peth mawr, dyn ni'n gofyn rhywbeth sydd y tu hwnt i ni yn naturiol. Ond dyn ni'n gofyn am yn bod ni'n gwybod dy fod ti eisiau'n helpu ni i wneud hyn. Ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ac yn haeddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.